أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kwezi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bese djo kiri ke baadhwi yahanyu ngamfikiriyo kaya daima ngasi oharimwa ya Eid al-Fitr al-Mubarak, wandru ngwao djumwa ho ubeha ye mihono ya Eid. Sha pvala ramba ye mfumontsi ngaridjoka oharimwa ye tafsiri. Ukaya rirenge miadi, ukaya lazima riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarishindize hata ritimize ye tafsiri kamili biidhnillahi azza wa jalla. Sha bo Mngu ahipvendze, baada ratimize ye tsumu, tafsiri baki ye mfumontsi ne mfumbili. Biidhnillahi azza wa jalla. Leo ngasi oharimwa ye aya ya 92 ya Suratun Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oharimwa ye aya yinu, pvoka nde aya ya 92, ngwamba ukaya, kedjastahiki wala yo kekiri. Hoka leo mndru Mwisilamu yauwe mndru Mwisilamu badi eka ze ndrongoo zidjiri harimwa mva wa accident. Yaani, si wanadamu, yomkinishiha pvafanyiha accident, mndru handja pvafanyiha, mndru kadjaka upvendza, halafu, bon, nde imkinishiha mndru howa mndru. Apvo nge aya yinu, ika hudja irambiye ukaya, yo kekiri mndru Mwisilamu yauwe mndru Mwisilamu, badi katsonda imkinishiha shetrendwa shipviri harimwa ila wazungu wambao accident. Yaani, mndru kadjaka upvendza, mndru hadja hafanya ndrongoo zuwa mndru. Sha yo kekiri ukaya muumini au Mwisilamu yauwe mndru ha upvendza. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja ngwelezo wakati djo enda yamkinishihe, shetrendwa shidjiri, eka tsokaya mndru hauwa mndru ha ndziya za uka mndru kadjaka upvendza, e mahakama ya kiislamu yo hukumudje, sha omva unu, uwo mva wahe mahakama ya kiislamu, harimwa Usilamu, mndru waye kadjudjirengeya mahakama, mndru waye kadjudjirengeya hukuma. Ukaya, Mngu ahipvendze, yo nde maana pvokao, wanu ngwadjuwa ukaya Usilamu uhana mishindzi, uhana mipango, na Mngu ahipvendze, apvo ibaki ukaya, haina wakati pvadjiri itrendwa hama nda shinu, lazima shipveho harimwa mahakama, owenye mahakama ya kiislamu, wo ndo wendo warenge ze décision zinu. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguoneso holiho ndizo istahikiwe mahakama, wende watwali warende, na ndo ukaya, ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngoneso ukaya, ye mndru pvokao hadjihundru harimwa mswiba ya ukaya handja hauwa mndru pvatsina upvendza, bahi enamna Usilamu waihantsi, wehantsi ukaya holiho nde namna ihawa yado ukaya omwando waho Usilamu, baadhwi ya wandru wa Isilamu wado ukaya harimwa urumwa. Hama nde namna pvokao rizamba harimwa aya zapvira. Bahi ye punition au ye récompense au zila ndrongoo pvokao lazima zifanyiliwa ne famille yahe mwinyi uwa, ngebidiyo wende wakentsi waishiliana, wende watowe mapesa, pvokao mapesa yayo, au ze ndrongoo wadjo kauzifanya, ngazendo zatsongeze mndru mu'min, mndru Mwisilamu, pvokao nge harimwa urumwani wende wamtowe. Ukaya eka hale iyo, aketsokaya mndru ngena, comment dirais-je, hale iyo, ketsoka mndru ngwandzo yatowe mndru harimwa urumwa, iyo mapesa mendji. Yaani wala wadore ngo warumwa, yaani ndo ka mndru ngondo yole mndru, apvo ngulo mapesa mendji, yatowe mndru, ye mndru ola harimwa urumwa, baada huyapvo, ye mndru yabaki mndru mungwana, normal hama ndo. Bahi wakati uwo pvadoka Waislamu, uka wadoka harimwa nyirumwa. Idjo kirike urumwa uwo, udokaya, urumwa uwo, udokaya, oharimwa wala wandru pvokawo, urumwa uwo, yaani, idjo kirike, mathalani, udokaya hula mahalani pvokawo Waislamu wadowana nao, apvo ye Muislamu ulo harimwa daula ya Kiislamu yekenda hula ye Muislamu yaliyo harimwa urumwa, cela veut dire que pvadopvira mbwana. Donc, halafu ze mbwana izo, imkinisha ngapvo Waislamu ulo mahala fulani, apvo nge bidiyo ya, napvo wandru udjuwa ukaya ye mndru uwo mathalani ngufora rali fulani, apvo ndo ukaya fanya hata yatowe Muislamu wola ulo harimwa urumwa. Naam, تقبل الله منا ومنكم. Samahani kweli, wewe, apvo Mungu ahipvendze, pvala rikafikiri ukaribe ho mwono aido harimwa ze Facebook, sisi riswali rangu yahowa, sha ngapvo pvokao mbo se pvala mswali djana, pvala iho Komori, samahani bapvo rangu riswali ndi hale mbapvi, rikafikiri uka pvala ripvehe mihono aidi, apvo nyi wandru pvokao, yaani karidja, kamdja shinda mwaono harimwa Facebook apvo rapveho mwono aidi, apvo Mungu ahipvendze ngaripveho mwono aidi, yaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaya harikubaliya ze tsumu zahatru, harikubaliya ze ibada zahatru, Mungu djo djalike rangu apvasa, sha yala maesha yahatru yake bien organisé, yo alama ya ukaya ye tsumu ipviri ndo. Yaani leo, ze aya rakauzisoma harimwa Qur'ani, zontsi pia, za ukaya zibarnamajishe mwanadamu, ukaya mwanadamu wetsi mndru wa mafitsi, sha mndru pvokao lazima yarenge ze responsabilité zahahe, haina ndrongoo yadjoka ufanya, yazitunde, ili yaraswire ukaya nge harimwa direction ndjema, pvokao yende idjo tsongeza, yalawe hunu duniani, namna pvokao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo karadhi naye, yende harimwa ze rehema zahe. Apvo nge, yaani, madama tsena ngarudori, ngamrudi niredjeze, nipvehe umono wa idi, osoni mwa wandru, nyi wandru mlo pvanu, nanyi mdjo kahudja, ze nyakati zidjao, بإذن الله عز وجل. Baada yapvo, وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Hata ridjeri waswili pvanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngoneso ukaya wala wandru, wala mndru pvokao handja hauwa mndru ha makosa, kadjaka upvendza, nge bidiyo yende yatowe mndru mu'mini muislamu yarengwa mateka pvahanu, yatowe ze gharama zistahikiyo zitolwa ili yatolwa. Ho, yo nde namna ye hukuma yadokaya. Baada huyapvo tsena, tsi ndizo bahi. Sha nge bidiyo tsena yarudi yendjeze mapesa djumwa yapvo. Nge bidiyo yendjeze mapesa djumwa yapvo. Halafu inu yambwao diya, دية مسلمة إلى أهله, pvoka ngedjo kauninkiwa ila famiyi yahe mwinyi ulwawa, akamba nde famiyi yahe mwinyi ulwawa, nda wala pvokao wo humrithi. Ya, eka mndru hafu, wala wandru pvokao wo urithi, bahi, wo uninkiwa, yaani montsi nge bidiyo, owauwe mndru, wende watowe isilamu yarengwa mateka pvahanu, baada yapvo nge bidiyo warudi watowe mapesa ho djumwa yapvo, pvokawe mafukaha, haula wana neze hadithi za Mtrume صلى الله عليه وسلم, kamwe ndo hangalia harumwa tafsiri ya Ibn Kathir, ngudjo ono ukaya, yaani, ye ودية مسلمة ila, yala mapesa djumwa yapvo, au ze gharama djumwa, mapesa mndru yatowao hotowa muislamu harumwa urumwani, yaani maulama wende wa Mtrume صلى الله عليه وسلم haonesa yala mablaghi mbali na mbali pvokao nge bidiyo mndru yayatowe, yaani ntsina ushinda nipveze nike nido tsaha pvanu sha pvo, Mngu ahipvendze ngapvo hali ila hadithi ya pvo shila mtru ni bosela Ibn Mas'ud. Pvokao hamba ukaya دية الخطأ 20 بنت مخاض. Izo sorto za wanangamia watiti wadoko wakati uwo, wa 20 بني مخاض ذكورا، و20 بنت لبون، و20. Izo sorto za ngamia pvokao zidoko wakati uwo, pvokao, yaani mndru eka usoma, mndru pariso ukaya mndru rudi hatowa mapesa mendji, ho djumwa la mapesa pvokao mndru utowa, ili nde yatowe muislamu ulo harumwa urumwa pvahanu. Donc, sha ha ufupvi, madama ngasi 2021, harimwa ye aya yinu, ye ilmu ihutadjo wandru werenge pvanu, waidhibiti, ndo ukaya pvanu, eka mndru howa mndru, pvatsina uka hapvendze, sha ye mndru uwo, ye mndru huwa mndru haupvendza, nde mana pvaka il faut faire précaution, kana ngwafanya ze bêtises. Sha, yaani, lazima, ngudjo, ye utowa mapesa mendji kabisa kabisa, hata yaninkiwa wala wenyi urithi ye mwinyi hulwao. Sha zinu ndrongoo pvokao hama nde namna nahamba, zo hendesiwa ne mahakama, pvokao, mahakama ya kiislamu, pvokao ndo wenyi ze responsabilité ya ndrongoo hama nda zinu. Halafu hama nde namna nahamba, مسلمة إلى أهله, ye mapesa yadjoka urudi yatolwa djumwa yala yadjoka utolwa ye muislamu ulo harimwa urumwani pvahanu yatolwa, yo unikiwa ye famiyi yahahe, إلا أن يصدقوا. C'est-à-dire que mapesa yanu, yanu tsi mapesa pvokao, yaani ngarengeshehao ukaya yanu mapesa ya swadaka. Apvo nge, yaani, bon, ha ufupvi, wandru ngwadjo udjuwa watsorenga ye information iyo, irudiye yapvo, yaani wandru watsidjo danganyiha harimwa, mathalani, إلا أن يصدقوا. Ukaya bon, harimwa إلا أن يصدقوا, bimaana, baada wakati djo kaya mathalani, ze mali zinu, zinu mali pvokao zitosadakiwa. Au ngondo ya zitosadakiwa. Sha ha ufupvi, ndo tsokaya, nge bidiyo, ye wenyi wanu, wenyi mndru pvokao, hauwe mndru, ili ye masala yake mangu, baada huyapvo, yaani mndru djoka utsaha ze détails mbali na mbali, izo, bon, izo zahe mafukaha, wala pvokao, na wala makadhi, pvokao urenga ze responsabilités za hukumu ndrongoo hama nda zinu, sha, d'une manière générale, ndo wandru tsodjuwa ukaya, eni mndru yo uwa mndru pvatsina uka hapvendze, apvo ngaridjo harimwa ye hapvendza. Ye mndru yo hari hapvendze, lazima, yaani, ye mndru uwo, yena responsabilité nkuu kabisa kabisa, ha ukaya, montsi ye responsabilité, ndo ukaya nge bidi yende yatowe silamu ulo mbapvi hanu harimwa urumwa, wakati bado kao urumwa, yarengwa mateka, usi tsena, nge bidiyo yatowe mapesa tso mashashi, pvoko mapesa yayo, kadhi, harimwa ze ntsi za kiislamu, yo, ye hwenda, hende, hatsaha hadjuwa yala mapesa pvokao, ngadunganao na yala Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yavumbua harimwa ye hadithi yapvoshelwa ni Ibni Mas'ud. Baada huyapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoneso ukaya. Donc, apvo, iyo ibaki ukaya ka, ye mndru hafanya ze habari izo, apvo bahi. Apvo apvasa ketsu stahiki pvake mushkila tsena. Donc, baada huyapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonesa ukaya, فإن كان من قوم عدو لكم. Wakati djo enda yamkinishiha, wala ola mndru yaulwawa, au wala mawarithi wahe mwinyi ulwawa, wala wandru pvokao ngwao harimwa ye partie ennemie, c'est-à-dire que o makafiri, wako ye makafiri wao, oyo, pvanu ngarambao ze ndrongoo zahusu Madina, yaani bisifa khaswa, ukaya pvanu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nge Madina, ngapvo wandru pvokao ngwao Makka, ngapvo wala Mayahudi pvokao waka Madina wakati wadowana na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, halafu ze communauté izo pia zika pvadzima. Halafu hakaende imkinishiha, ye mwinyi ulwawa, wala mawaratha wahahe, wala ma ennemis waho Waislamu, iyo nde tafsiri ya فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن, ne mwinyi ulwawa, ola mu'min, ola muislamu, c'est-à-dire que, zama za hale izo, yomkinishiha wandru waka harimwa usilamu, ze famille za mndru zibaki harimwa e partie ndrwadji, halafu wandru waenshi pvao hata yomkinishiha pvado kana ze relation. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba akaye ulwawa, yeye mu'min, na wala wenyu mrithi, wala wandru watso waumini walo harimwa e partie ndrwadji, فتحرير رقبة مؤمنة. Nde namna yo wiyo, e mwinyi uwa, lazima yatowe, yende yafanye hata yafunguwe muislamu yarengwa mateka, au muislamu pvokao nge harimwa urumwa, pvokao holawa harimwa urumwa, hama nde namna mwambiyani, uwo yehulwa. E hale iyo, baada huyapvo, lazima yamule, baada wakao ulo hahulu, ololo harimwa urumwani, baada yapvo yamwishililiye ukapvasa nge mungwana hama ndo wanadamu, ndo Waislamu pia pvokao waka ungwana, iho Madina kwadjaka harimwa urumwa. Yaani, apvo emelezo hama nda yayo, nge bidi toujours wandru welewe, uka Qur'ani inu, inu idjiliya o Waislamu rangu Makka, hama nde namna pvokao ngapvo sura zindji zasiha Makka, nano Waislamu waka Madina, baada huyapvo ngapvo sisi. Apvo haina ndrongoo pvokao kazidjarihusu, izo zaho, ze wahusu. Lakini mada ina mnaparo zamba, kamba ne Qur'ani yinu, inu tsi ya hwa weshe wala ntsi ya ngwa mishe. Sha inu ya wandru wendji. Ngawe parti pvokao nge hukumu ndrongo yanihusu, na ndrongo pvokao nge pange, ya ndrongo yahusu mndru fulani, na mndru fulani, na mndru fulani. Donc, ze aya zinu, zivumbuao ze ndrongo zahusu wo urumwa na zinu, zinu ngazivumbuao wakati wadoka wo urumwa. Sha idjo kiri ke baadhwi minal ulama ya pvasa inu, eke ndo imkinishiha, leo ngapvo muislamu yarengwa en otage. Pvahanu, pvokao, wandru waraswiro ke islamu yarengwa harimwa otage iyo, yani bo ngwahipvendze, wo ka wandru wamtowe, wamrenga we otage, idjo mkinishiha wambuka ngwatsaho mapesa fulani. Halafu imkinishiha mndru yohowa mndru, pvatsina ukaya, haka upvendza, ye mahakama ya kiislamu yo udjo mwambiya ukaya, nge bidi wende wafanye utowe ze gharama zahe muislamu yarengwa ye otage ila, alama yokaya, yani yapvo hakika mndru nguseziwa mapesa mendji pvokao ngatolwao nana, hama de namna tafsiri, ye tafsiri ya handani, ya ukaya woyi mu'min, woyi, pvanu woyi ya pvasa rimvumbuao, harimwa ye parti ni vumbua ya mwiso yinu, woyi mndru pvokao, ye famiyi yahe wenye mrithi wo makafiri ngo umula. Sha woyi pvokao, woyi ya ulwawa. Eka ye muislamu. Tsena, o wenye mrithi, wo waislamu, apvo ndrongo mbili. Ndo ukaya ngodo yatowe mndru wo urumwani, yarudi yatowe mapesa mendji yanike, wala wandru mawarithi wahe. Sha woyi, wa mwiso woyi, woyi akaye muislamu, o wenye mrithi, wo tsi waislamu, bahi ye hukuma yahahe ndo ukaya yatowe ye muislamu lo en otage bahi. Donc, ngudjo djalika mshindi mwelewe différence. Yo nde namna ye mahakama ya kiislamu yeihantsi. وإن كان من قوم، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة. Apva tsena, eka tsoka ende imkinishiha, woyi yo ulwawa, ye tsi islamu. Sha, ye tsi islamu, nguyenshi dayi na communauté pvokao, ye communauté iyo, nganyina contrat za mwenshi pvadzima. C'est-à-dire que iyo nde namna hawa yadoka ya Madina. Madina, ngapvo communauté pvokao wadoka harimwa baya. Yani kwadjakana contrat, ngapvo communauté zitso za kiislamu pvokao wadokana contrat dawu no waislamu ukaya, nariyenshi ha salama salimina, ribadiliana ze activités commerciales, kapvatsi mbwana, hata wakati wadoka zo ukaya, d'ici 5 ans, karitsina mushkila ndasi nanyi, nge bidi riyenshi namna fulani. Mongoni mwa ze twabiya zaho waislamu ndo ukaya, ye Qur'ani yeleza ndo ndo ndo, yo wajibu wa waislamu, wastehi zila contrat mbali na mbali pvokao, uzifanya, dawo no wandru watso waislamu. Bahi, eka itsokaya, ye mwinyi ulwawa, ye tsi islamu, sha halawana na communauté pvokao, ngapvo contrat ya mwenshi ndro, dawe no waislamu, bahi, izo, o islamu wambao, ndo ukaya, ye famille yahe e mwinyi uwa, e famille yahe mwinyi uwa, lazima watowe mapesa, yatso mashashi, wende wanike ila famille yahe mwinyi hulwawa. Yo nde namna o usilamu weihantsi. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله. Eka itsokaya ye mndru yahafa ye tsi muislamu, baada huyapvo nge harimwa communauté pvokao ngamwenshiyo ha salama salimina, hama nde namna ze ntsi ze daula zenshiyo leo, yo wajib, leo naritsohamba, kaende imkinishiha ngapvo mzungu lo Komori. Donc, halafu ende imkinishiha ngapvo mndru yafanya erreur, yamuwa, bahi ya mahakama ya kiislamu, yo ulazimisha ye famille ilo ne mndru yauwa ha makosa, wende watowe mapesa yatso mashashi pvokao, ye mahakama ya kiislamu yo udécider, mapesa yala, yendeleya wala wenyi urithi, mathalani ye mndru pvokao nguyenshi harimwa ye daula ya Komori no ye tsi islamu. Nda wangaliye namna o usilamu weihantsi. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة، tsi bahi. Badili badziro tsena. Harudi tsena, tsi ndo uka ngodo yatowe mapesa mendji mendji yanike famille yahe mndru yo ulwawa, sha tsena nge bidi yo tsena, yende yatsahe eka tso ngapvo muislamu, ode zinyakati zaka Madina, yaka harimwa mateka, yamtowe uharimwa ye mateka ni yahe, apvo cela veut dire que, yani, ngusezisewa halisi halisi. Hani woyi nde yatsuka upvendza. Amwangalie namna wasilamu wa, yaani, wafanya pression harimwa ze ndrongoo za huwa mndru. Na pvo, comment dirais-je, ye falsafa wandru wadjo hiparisa pvanu, ndiyo, ndo ukaya ketsoka mndru ngufanyo bêtise. Sha wandru nado fanya, wandru nado djene mndru afanyo ze bêtise. Yaani, utsi ndo hurenge shono, ndo hamba ngufanyo bêtise ndawe na mndru. Akaka hurenge shono, ndo fanya bêtise ndawe na mndru muwafu. Donc, enda wangalie. Owe, namna ze habari zaoneswa harimwa usilamu. Nyi wandru mlo harimwa ze famille mdingo fanya ze bêtise. Za ho wandru washe hanyu, wa wandru mahanyu. Oh, mdo fanya bêtise. Parce que we fanya bêtise, hundja hufanya erreur, hundja huwa mndru hafu. C'est pas facile, harimwa usilamu. Donc, nde mana pvo kawo, yaani, mndru kado fanya bêtise ya ndrongoo tsa zila za husu ezi ndrongoo za mwanadamu. Il ne faut pas jouer avec, harimwa ye vie ya mwanadamu. Ukayenda wangalie namna usilamu, namna washahidiziza harimwa yatsuka upvendza. Ngaridjo dja ridjo harimwa yapvendza, ye namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeleza. Naam, baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoneso ukaya, madama, woyi mndru pvo kawo nguyensho harimwa ye mahakama ya kiislamu. Yaani, nguyensho harimwa ye daula ya kiislamu, we mwinyi uwa, ye mndru ya uwa, ye mndru haha. Namna pvo kawo kadjaka upvendza, hule nde mabeya mayili rayavumbua, au mararu rayavumbua harimwa ye aya ya 92, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngoneso uka, فمن لم يجد, aketsoka ula yakahuwa pvatsina uka haka upvendza. Katsina hata mba hindru, yaani katsina mba pvanu pvose zisewa, katsina zamba, katsina zimunga, katsina malao. Ngona. Bahi, katsina hata, usilamu ndo ka katsina hata mba hindru itsoka yontsi. Bahi izo yafanyao ya uremwa punition, ya ukaya, فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. Ya ufunga miezi mili yadungana, uka iyo nde tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia yefanye. C'est-à-dire que, apvo ngutso, apvo rakana mwezi wa Ramadhani, tsi ndo mwezi wa Ramadhani, c'est-à-dire que, ngondo yafunge miezi mili yadungana. Eka mathalan, c'est-à-dire que, apvo katsina ruhusa, ya uka leo mathalani, yafunge, ende, eka nde mkinisha pvamenye ho siku kadjafunga, ngutso rudi yaredjeze à zéro. Ngufungo 2 mois successifs. Pvatsina ukaya, ngapvo usiku enga mdzima, amrudinde, aka usiku mdzima hende kadja ngutso rudi yaredjeze à zéro. Ngebidi 2 mois successifs. Voilà, pvatsina uka hafungu hata usiku mdzima. Yo nde namna, punition, usilamu, waihantsi, harimwa ye mndru fukara utsina hata mba ndrongoo yahahe ya ukaya, yalipve, wala mawaratha wahe mwinyi ulwao. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngutimize aya yinu ukaya, وكان الله عليما حكيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngena wo ujuzi wa ujua zila zitrendwa zaho warumwa hahe, oliho nda wala pvo kawo, nda wanu raka wavumbua, pvo kawo, idjo kiri keze ndrongoo waka uzifanya ha makosa. Yaani, wazifanya, ha ulaba, au ha ujinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwinyi urambua ze habari zahawo izo, na uka tsena ye nde mwinyi ujua ze niya zahawo, yo nde maana yatimizi حكيما, yeye, ho hantsi ze sharia zinu, haze hantsi ha hikma, ha hindrini, ha mkontsi pvo kawo, nguona faida, oharimwa, o mkontsi wa kibinadamu. Zila ukaya leo, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafanye ze punition zinu, holiho nde mndru yo uwa mndru pvatsina uka upvendze, hozifanye namna yinu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakandza wandru wasidofanya bêtise harimwa ze roho zaho wanadamu, holiho ndo wandru wadingo utsabuha, he zombo, pvo kawo, e zombo izo, ndjo kiri mndru yafanye bêtise, zende zandjiye ziuwe mndru. Apvo nge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoshadidiza pvanu, haka hwandza yarambiye ukaya, mndru nafanye précaution, eni wakati, mndru yalona mbapvi za mushkila ndaye na mndru, mndru atsidotsabuha na shononde, mndru atsidotsabuha na zuma, mndru atsidotsabuha na ndrongoo pvo kawo, ngedjo enda yamkinishihe, mndru yandje yowe mndru bure, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, he hantsi, punition itso nyangu harimwa, o wandru pvo kawo, wo huwa mndru pvatsina upvendza. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, handjiyo harimwa ye partie ya pvili na nde yahusu, ye mndru pvo kawo hauwa mndru ha upvendza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harimwa ye aya ya 93, ngwambo ukaya, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Sha e mwinyi huwa mndru muisilamu ha upvendza, c'est-à-dire que hende hazingara mndru hamreme mbuliyo hata hamuwa hafu, wau wakamuwa ha upvendza. Au hende harenge mzinga comme ça, hauwa mndru hafu. Haupvendza. Au hena namna pvokao, ye mndru hauwe mndru haupvendza. Ye Kur'ani, pvatsina haki tsoka yontsi. C'est-à-dire que pvatsina mahakama. Au kaya udingo uwo wandru nde mahakama. E mahakama, ya ude dingo renga décision, ya ukaya, mndru fulani ya ulawa. Sha eka leo mndru hadjirenge ya décision, hafanya ndrongo, hadja howa mndru, pvatsina haki, pvatsina uka, pvatsina mahakama, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ukaya, ezilipvwa zahahe, eka hafu, ngudjo ndjio harimwa omro wa jahannama, خالدا فيها, uka ngudjo ka iho daima. وغضب الله عليه, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mndru wo rangu wakati yarenda she shitrendwa, Mnyezi Mungu ngedjuma humhelo usiu kabisa kabisa. Baada huyapvo, ولعنه, Mnyezi Mungu yehumtowa harimwa sherumbi shahahe, yeka mbendze hata, yehumtowa harimwa ze rehema zahahe. وأعد له عذابا عظيما. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwehantsiza adhabu ndziro kali nkali, hasibabu ndele dhambi dziro kabisa yalifanya, na ndo ukaya nde mndru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamuumba, yeye yadja yadjipermettre, yamtowa ye roho pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye nde mwinyi unika o wanadamu ze roho zahao. Yaani maulama wadja wa discuter sujet iyo kabisa kabisa, sha naritsobaki oharimwa ye aya he namna inu, ili owesilamu wadorenga ze précautions zahao harimwa e sujet ya huwa mndru, ukaya kapvana ndrongo ndziro. Apvo wandru wamba idjo kiriya samilo, sha wandru wamba, we maulama, naritawe, nariretse ze Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ritsambe ndrongo, we jumhuri la ulama, wadja wafanya débat harimwa e sujet iyo, sha naritsobaki oharimwa e aya yinu apvo yaka, oyi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye nde yayamba ritsende mahala hundrwadji, ramba ngarifanyao détail, zinyakati zinu, eka rende riparisa aya hama nda inu zinyakati zidjao, ngizo na détail ngaridjo holeza, sha oharimwa e aya ya Suratun Nisa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngushahidisizo ukaya, e mwinyi uwa mndru bure, o mwiso wahahe, ndo mndro wa jahannama خالدا فيها, ngudjo ka iho daima, Mnyezi Mungu yeka djumo mhelo siu daima daima. Yaani yehumtowa harimwa ze rehema zahahe, punition pvokao kapvatsi punition djumwa yapvo, baada pvondze harudi hamwehantsiza o mndro wa jahannama, hasibabu ndele dhambi dziro la huwa mndru. Narudi ribaki pvanu. Hasibabu ndeze hawa mbali na mbali rizenshiyo, no ufukara, no udélinquance, no ujinga, no ulaba, pvokao entsi yahatru, wendji ngwaenshiyo harimwa ze swifa na zivumbua izo, wandru wadodjuwa ukaya, pvanu ngapvo ndrongo pvokao waka mndru haizirende, yaani apvo nadodjililio mwiso wahahe, ukaya mndru ngudjo rendwa ndrongo, mndru ngudjo harende ndrongo, sha pvo nadolindwa ukaya, hata djo hufa nge harimwa ze adhabu za Mnyezi Mungu, na ye ngudo harimwa mndro wa jahannam. Uke mndru atsifanye bêtise, harimwa ze ndrongo zahusu e roho ya mwanadamu mwisilamu, nane tsu mwisilamu. Sha pvanu e Kur'ani pvanu ika udja isintsindriye ndro harimwa mwisilamu. Mwone tsu mwisilamu, namna zi habari, wala apvo, ya uwa pvatsi no pvendze. Apvo e sharia sha kiislamu tsena, kashidjo udja shihukumu tsena. Oharimwa ye mndru pvokao hauwa mndru tsi isilamu, pvatsina haki, yaani, he namna e sharia sheihantsi. Apvo nge, narirenge ze responsabilités, amrudi niredjeze, amrudi niredjeze. Yaani mndru ngudjo djofanya ze bêtises zahe. Sha mndru kadokana mushkila ndaye na mndru, mndru yekana hindru ho mhononi, pvokao sho shinyu udhuru mndru. Yaani mndru kaparo kana, mndru kadoparo fanya bêtise. Surtout ba pvanu mimi mwengoni mwa wandru pvokao mi ndo pvweshewa baadhwi. Mi ndo pvweshewa baadhwi za indrini. Za masala zidjiro harimwa ze famille. Yomkinisha hari ngapvo wandru waume wadingo udjusa shononde. Au wandru washe wadingo udjusa shononde. Yaani ulaba, utswi, ugongo. Quel que soit wana bêtise, subuti mndru ngena problème harimwa e famille yahe udjusa shononde. Ça veut dire quoi? Ulaba. Utswi. Au kwa, au mndru adjuse shuma, au mndru adjuse, halafu pvende pvafanye accident pvala. Izo ndizo Kur'ani yakodja, mkadofanya bêtise. Apvo wao ndo wambo kadja kaupvendza. Toko wanu wapvendzao horenga ezo mbo na huo wandru. Toko wawesa, yaani ngwadjuwa we hwendao. Akwa ngwadjuwa kundja harimwa mndro wa jahannam. Na wake ho daima, daima, watolwa harimwa ze rehema za Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu katsina haja nao. Subhanallah. Baada yapvo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngwelezo harimwa Naam. Ngapvo aya zindji pvoka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hakahonesa o udziro waho wandru pvokao ngwauwao mwanadamu bure harimwa Qur'ani, hama nda ila Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yakahonesa uka, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Yaani hatsanganya ne shirki, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Yaani baada shirki hatsanganya na mndru yauwa mndru bure. Apvo nge, wandru narengeze précaution zahao, mndru dinirejeze, wandru wadingo tsabuha ne zombo, harimwa e mihono yahao, kazirendwa, yaani zo kazirendwa, ko yadjo hamba, o wadjifumuo, walo harimwa e malaho, o wadingo urenga zonode na zuma, habari dje mbapvi za conflit zidjiriyo harimwa ze famille zahao, ukaya, yaani ni wakati ulo na mushkila wadjusa shono ndo dahoni, yaani nge bidi ndo djidjoka mdjifumuo, akaustahi kupvatsiwa, au urenge shuma, au mdjifumuo, akaustahi kupvatsiwa, ukaya izo tsi mwengoni mweze, mndru kende hata ya waswili daraja hama nda iyo, ukaya ze conséquences, shetwani ye undjia pvala. Shetwani uyo nda pvala, hata uheze mnosi upvala pafu, pveze uchileze nde shombo shila, basi, wangamie, harimwa udjihundre harimwa situation ilo ndziro. Donc, ye solution, ndo ukaya, quel que soit, hena namna pvokao, mndru ngena problème, daina mndru, ko yadjo amba harimwa ze famille zahao, sha mndru ufanya hata e mihono yahe tsiparo kana, itsiparo tsengele amba pvahanu tsapvala pvokao, ngedjo mkinishiha, pvadjiri accident, ya ukaya, leo, mndru yowe mndru. Baada yapvo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, oharimwa ye aya ya 94, ngwambo ukaya, يا أيها الذين آمنوا. Enyi, inyi, wandru wa amini, mtsona mushkila oharimwa ho amini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtrume, sallallahu alayhi wa sallama, إذا ضربتم في سبيل الله, eni wakati mliyo harimwa mbwana, ni wakati mwandja ndziani uka ngamwendo harimwa mbwana, pvoko mbwana iyo yo wajibu, mwane, nanda inu yambwao jihadi, cela veut dire que wandru ngwawaniliyao e daula yahao itsirengwa mateka, wandru ngwawaniliyao e dini yahao itsirwarilwa, ba haka mdjihundru harimwa situation hama nda iyo, فتبينوا, apvo nge na mthibiti, mbaki, yaani mtsidotawa. C'est-à-dire, eni wakati mwadjihundra harimwa situation yoka ani harimwa mbwana, yaani, mndru kafanya précaution, akesa, ye ma généraux wa kiislamu esa wa décide, ukamba ngarendo harimwa mbwana, wehantsi ze plan, zo kazikiri ho mndru redjei dingoni. فتبينوا, c'est-à-dire que na mbaki, halafu harimwa ze habari izo, ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Inu, partie inu, inu ngiyo na sababu nuzul. Ngapvo ye sibabu yakautsongeza ye partie inu yambwa, na ndo ukaya o Waislamu waka harimwa mbwana. Baada yapvo harimwa mbwana iyo, ngapvo baadhwi ya wandru wako harimwa e partie adverse, wowo wadjuse mihono kaya, wowo wasilimu, c'est-à-dire pvala ngedjo mkinishiha. Harimwa jeshi wandru wawo wano ndawo nao, pvala ngapvo wandru walo pvala pvokao en réalité pvala kwatsi ndawo nao sha wadjihundru harimwa situation, ngwatsahao ndzia zoka watrawe, wende wangariye o Waislamu uka pvala ngwauna imani yao. Ama aya zindji, mwono ola mndru yaka ndaye na Firaun, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله قد جاءكم بالبينات وإن يك كاذبا فعليه كذبه. Ola, wo mndru pvokao, وقال الذي آمن, yaka harimwa ye partie ya Firaun, haka ndo ka ndaye na Firaun. Sha haka Muislamu, she, namna yaka wenshi, kadjadjo subuti yadjipvenu. Donc, ye partie inu ngedjo irambiye ukaya, ekeni wakati wandru wandjo harimwa guerre, ndaona wandru watso Waislamu. Yende imkinisha ngapvo wandru wa bwandaya wa telefoni ya wandru wambo ka pvanu sisi tsi ndanyi, si wandru wazeza kweli. Baada huyapvo wandru kawo kwatsundja harimwa mbwana, sha ngwandzo ndzia watrawe, yaani nyi Waislamu mtsidjirende ma philosophe, mwandiso ambo ka, apvanu ngamwambo ndrabo. Islamu si, kamna udjuwa, ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Yaani mtsambe wala wandru pvokao, wo wadjuse mihono ka pvala wo ndanyi sha pvala waka wabwanda, waka wahara. Yaani mtsiwahukumu kazila pvala ngwamwambao na ndrabo. Yaani angaliye udjisa Uislamu. Uislamu kodo ndja harimwa ze fuba za wandru. تبتغون عرض الحياة الدنيا. Yende imkinishiha ukaya ye sababu nuzul, ndo ko Waislamu wende harimwa mbwana, pvokao mbo se Ibn Kathir haeleza mbapvi ye sujet, tsina uka mle, ili ripvire harimwa ze grandes lignes, ndo ukaya wandru wende harimwa mbwana, pvaka baadhwi ya wandru pvokao waono, wala wandru pvokao wako harimwa ye partie adverse wadjuse mihono ka kwatsuandza wawane, halafu baadhwi wa Waislamu, wa, bese djo kiri hata wo mndru mdzima, haraya ukaya nono pvala wala ngwawahara, pvala ndapvo Salim Mtsangani, na pvale en réalité mana wandzo wawauwe, ndapvo waona ukaya ka wawauwa, ngwadjo henda warenge e mataka yahao. Yaani, parce que aka ngona muo, apvo e mataka ngwadjo ukana nayo, sha ka wawauwa, o Waislamu ngwadjo henda warenge e mataka yahao. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya, mtsisegiruka kwadja silimu hasibabu ukaya, ngamtamaniyo mwende mwarenge e mataka yahao, iyo alama ya uka pvanu harimwa e maswahaba, wakaunda na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Hama nde namna hamba, wandru wakaya harimwa namna ya ulelwa, harimwa Usilamu. Toujours ngapvo wakana ze imani dhwaifu, ze nyakati izo, pvoka wo, yaani, toujours, surtout ndapvo watolwa Makka, ne ze taabu na izo pia, ngapvo wakana fikira matériel, za kimatériel ukaya, aka wende wa wanu ngondo warenge zindru zahao. Mtrume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wambiyo ukaya, mtsido fikiri, mtsido kana arrière-pensée, uka pvale mana mbezo mwauwe, mtsishiye ukaya, mtsiweshiliya wamba waumini, hasibabu ka ngamwendo mwarenge zindru zahao, عرض الحياة الدنيا، فعند الله مغانم كثيرة. Mtsido fikiri harimwa ze ndrongoo zahanyu mzifanyao, ze ndrongoo zahusu dunia, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ngena zilipvwa zindji kabisa kabisa, hosoni mwanyu wakati mdjo waswili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uka pvanu nyinyi, ze thawabu mzihundrao, izo zishiya mipaka kabisa par rapport ya hemba za faida za kidunia, pvoka wo, ngamzihundrao, aketsoka mshindi ye nkodo. Apvo nge, yaani, mtsidoka ntsi mwerendadje. Mwendjo harimwa ze roho zaho wandru, mwamboka wekatsi Muislamu. كذلك كنتم من قبل. E namna nyinyi mwakaya, e ramwe dja silimu, yo nde namna mwadokaya. Wakati mka harimwa e parti adverse, yaani mkana ze imani dhwaifu izo, ngono. Donc, ze position zao zile, ika ustahiki ngamzelewao. Au kanyi wandru pvoka msilimu, yaani, mkao danyina wandru maguguru, mkana nyina mkamdjeka usubuti mwadjivumbu. Enge nyinyi mka harimwa ze position zanyu. Emdjoka adja kamda mulwana pvala kweli, mkahandze ke mdja mwangaria, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Nde mana كذلك كنتم من قبل. Sha isa فمن الله عليكم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja, hamrendaji, hamvukishani, hamtiyani ye imani, baada huyapvo mlao harimwa ukafiri, hapvo mwakana muo, baada huyapvo mdja ngamsterehiyo harimwa maesha mema ya imani mnyeshiyo, danyi na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, baada hapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramisha ze damu zahanyu kakapvatsi mndru djodjo ya muweni tsena. Donc, même chose, Mwenyezi Mungu yambo kamharamishiwa ze damu zanyu wa ulwawa, nana wala wandru pvoka wabwandaya harimwa eze parti adverse, ngwauna imani, mtsiwauwe, hama nde namna pvoka uketsu stahiki nyinyi, mulwawa. Baada huya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo ukaya, فتبينوا, apvo nge nambaki harimwa ze position izo, nambaki harimwa ye éducation islamique iyo, pvokao, nde imlelaoni, ngamyeshi harimwa iyo, ngamdjibiwao harimwa iyo, ba إن الله, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, كان بما تعملون خبيرا. Kapvatsi mba ndrongoo itsoka yontsi, ya bwandaya yatsohira mbuwa, holiho. Nde namna, wala wamba pvala ondanyi, mwasagiri mwandzo mwauwe, na nanyi ze roho zahanyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze ndrongoo mzifanyao pia, ne zilo mo rohoni hanyu, yende udjuo, ze ndrongoo za ukweli zilio harimwa ze roho zahanyu, na yeye, yende djo mlipvani. O wakati mdjo mwaswili, nde maana, إن الله كان بما تعملون خبيرا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ha eze ndrongoo mzifanyao, nde zilo harimwa ze nia zahanyu, ikapvatsi expert raha naye nguzidjuo ndrondrondro. Apvo nge, wakati yamwambiyani ukaya, ngapvo wandru pvokao, wowo, kwatsi ndawo sha kwadjakana pvo pvira sha wesa wamwambiyani ukaya pvandao, mtsidondja ndrongoo hama ndizo, sha namdunge ye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ye aya yinu, idja hasibabu nuzul, ya ukaya ngapvo situation hama nda yinu, événement hama nda yinu, yadjiri, baada huyapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kandza asomeshe o Waislamu, haulawana ne événement iyo, e namna istahikiyo, wadodji comporter, hosoni mwe ma ennemi yahao, ukayo harimwa, wala wandru ma ennemi, ngapvo wandru pvokao, hakika wadjohandza wake harimwa o Waislamu, sha ngwadjihundru harimwa situation, au ngeni wakati wadjidécouvre, yaani mtsido sagiri na mkubali, ba enge nyinyi mdjihundru harimwa position iyo, baadhwi yahanyu, mtsodjofanya ze ndrongoo izo, na mwangaliye ye namna Usilamu, ye namna ye Qur'ani yeka hweleza sujet compliqué hama nda yinu, wandru wadjiuzise ka e Qur'ani nge kedjadja yeleza sujet hama nda zinu, e wandru wadjo ruda ndapvi, apvo ngarikazo yapvo, hata wakati wasaya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، ونستغفرك مما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وعلى الصراط نورا وفي القيامة شفيعا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.